Okay, sir, patturu turu, ang muling tore congratulations, Chakma Times-o toppettun, je tui 36 Tuensang MLA constitution-ot, je jidi ejjot senotte ami tore otali hojpana ama toppettun. Te sir, ama toppettun je public-o udit gurine tottun ami hoyekkani hoda parjar guribatte jebong. Sir, ang mulim je CM ele tui, CM mane CM teniyo je MLA ganor mane je tui inspiration hi guri peyot, sir? Si patturu turu, Chakma Times. Tomar maddhome goda Chakma jonosadharonore muiyo patturu turu aro ju ju janang. Se inspiration-o hoda do, sen do party-r hudukkani iye thai, program thai, se onujayi honna gome gurinei ham guri paribo. Tasara larger field-ot ham guribatte dol ikko sujog. Karon state-ot do assembly-t ham guri paranagan je ikko dangor sujog do. Je sen oi inspiration hoi paribo de. Accha sir, thik age, thank you. Te ese ekko tui new MLA hisebe, mane top priority mane hon hon bej tui jari mari dibe, idu CADC gadot especially? Edu CADC-t, accha, amar headquarter-ot ho, dangor dangor adamanit ho, kimba goda CADC-t basic amenities jini age, sinir onek gatti age. Bana Homolanagor hodagan holeyo, ecche, jaok, gelle sorkarot ami onek chesta gurinei current-o bepare do hiju regularity annei. Te next amar target olode 2 maje, 3 maje je ami ekbar guri pani pei. Sini do just basic amenities. Te senotte yo NABARD-or fund-ottun ami pursue gurinei ikko project soler, tumi hobor po. Hoyek din age Lawngtlai division-or EE-bo loi mui hoda hoyong. Ejette March-o bidire tara siyen commission guribe. Sara obo. Jokke sara ole malen tarar assessment onujayi din baine tara pani di paribek, maje ekbar dibar noi. Aje se osubidegani ontoto Homolanagor levelot solve obogoi. Ta bagi interior jagat hudukkani jagat electricity nei, iyo song, sini priority de poribo. Those are all basic needs. Te panigan do Jal Jeevan Mission-or maddhomeo nei, prai bek adamani cover gora oye. Sini sara ole malen sen oi jebogoi. Bagi bej gurinei pore thatte olode rasta ghat. Rasta ghattani judi ami gom guri pari, all village connectivity judi ami di pari, jinit electrified noi village-ani seni judi di pari, je bagi basic amenities seni judi pele male jonosadharonor subide oi. Accha sir, thik age, huji olong. Te aja gorong viewers-uneyo to hodagan gome dale buji pacchon. Te ekkunu tui do bortoman MLA-o agoj, plus CEM-o agoj. Te je CADC do ami hobor pei onno district-unottun sele ama Chakma Autonomous District Council-ot onek backward. Ebong amar onek development dorkar. Te sir, tui ekku je MLA oyoj, aro CEM-o agoj. Tor mote tui hi mone goroj, hamakkai jodi ei development-ani guribatte sele, MLA gano bej jadi madi guri guri paribe na CEM gano bej jadi madi guri paribe? Sen MLA, CEM dogan hi na hoi, interconnected, kena depend gore. State levelot MLA bo hi na hoi voice guribo. Te local management-ot CEM oi gore. Aje bile iyen doi bej paribo, ubon doi bej paribo, sen dokke noi, interdependent. Thik age sir, buji olong. Te ikkunu MLA aro CEM an doi je onek manjor ikkunu iye agede, hi honde, te huan apple guribo? MLA duty guribo, nahi CEM or duty guribo? Te sir, tui hi guri balance guribe tui? Mane good governance anibatte ba jiguno ekkan ham gotte somoy jahate subide oi public otte. Hi guri balance guribe MLA gan do CEM an do je portfolio, jon ekkan responsible portfolio, sir? Sen porishrom golle dogan pare. Senotte hono osubide nei, ekkena porishroman bej oide ai. Aaj porjonto mui je porishrom guri guri ejongor. Te amar party level-ot judi party high command ho, district level high command-e mone golle bile osubide ole malen, bile je hono ekkan mui sari di pare. Hono osubide nei. Accha, sir, thik age. Sen do party decision-o ugure depend goribo. Accha, sir, huji olong. Te ami ei bojor specially amar, amiyo jo hi honde regretly ami hobor peye olode je MLA election ekdom hotto dinot ecche goi. Hotto dinot pocche. Emon bareje dinot jo bareje oye. Te tui je aro arekkan olode onno MLA election sele MLA, ei MLA election onek tough oye. Specially je competitor ekko tor oye, iye BJP tun. Te tui je jagai jagai onek honai honai je Chakma Autonomous District Council-ot je tui bongoj. Tui hon jinissan loi bej mane challenges bhug gocchoj? Rasta ghat. Sen do obviously bekkune hon. Iyen hitte ei bojor onek duk peyon amar je MLA onek campaign gojjene. Te tor tui je MLA election-ot je campaign gocchoj, hon hon issue bo loinei bej gurinei campaign gocchoj sir, public-o lai? Issue, iya, rasta ghat, good governance, Accha, thik age. Iya, morality development. Accha sir, thik age. Te arekkan specially iyen jo internal issue, ebong amar je jonosadharon agon specially ei jinissan hobor pebatte san, je tui jokkene MLA election-ot je ticket declare oye tui ZPM-ot join gocchoi. Te sottun aro tui mane MNF-ot ticket-tan tui MNF-ot ecchoi tui. Te iyen monot agede ekkunu je bottomane ekkunu ZPM sorkar ecche, se, iye, Mizoramot. Te je CAD, ikkunu CADC dole MNF sorkar. Te MNF sorkar mane ikkunu CADC gan salade somoy tara loi mane hinguri tui equality anibatte mane sedok guri balance hissu age na nei sir? Mane hono effective guribo nahi amar Changma society botte se belai, ta hobe ni sir? Amar murubbigune tara mone goronde jibere MLA ticket dibar hoda elo, te jidi no paribo. MNF-ottun senotte high command-ot tara hoyon. Te high command-e tarar information hi elo, tara ekkena je amar Durjodhon babure ticket dibatte mon elo. Amar MDC sab dagi, tara mone goronde do hi ar democracy rejjo dagi, grassroot level-ottun, ground level-ottun ami jen report di, bile winning chance hom. Ar se hodagano judi tara gurutto no dedon jokkone, why not change government, iya, party? Hintu gurinei ama hoda no sunne bade, ekkayo handa no gocche bade. Enotte we have decided to, senor poredi party-r high command-e Aizawl-ot hoito tara gravity-gan bujjon. Aro request gocchon ama MLA, iye, MDC sab dagiri. Obo, obo, toma hodagan manibo. Bekkune solla gurinei majority iye je MNF-o ticket-tan lobatte hoyon jokkene, muiyo mani donge. Thik age. Te ekkunu taralloi ham gotte, iya. Tara do ar je amar attitude-tun, amar sinde dharagan do bile je hono ekko party-ye sorkar golle bana tara party bottei sorkar guribo de, sen gurinei do hono jone no hon. Bishes gurinei Pu Lalduhoma, te hotte kalphung tar nuo system ami introduce guribo. Sot do People's Government, mipuite sorkar hor. Te se jagat ole malen adjust guribette hono osubide nei. Te sini tara assembly-t hodon, public iye hodon, public domain-ot hodon, seno bara judi goronde oi, public-e tarare reject guribek sokke. Karon begottun bej seno ugure tara jor don. ZPM sorkar golle, it will be a people's government, not ZPM government. ZPM o sorkar no obo. Te tara public-o idu jen promise don sen hamakkai palei pebak. 80-90% o palei pebak. Te sen yeri ole malen state-ot ZPM sorkar ok, idu MNF sorkar ok, ham gotte hono osubide nei. Thik age sir, huji olong. Aja gorong viewers-uniyo gome dale to hodan bujjon. Te ekkun olode arekkan manjo monot ekdom tottun, specially tottun mane bacche agon public-une je MNF sorkare je SEDP introduce gocche, onek manjore de. Te ikkunu onek social media je confirmation no otte olode, mane social media dega jai de olode hi, bottoman ZPM sorkare se SEDP gun bondo guri de. Te se no belai tui hiju ekka update dibe ni amare, ei SEDP gun hoi ekko honde pebak, te aro hoi ekko social media le honde no pebak, iyen ugure ekkena hiju confirmation dibe ni update. Je hono party-r ekkan policy program thai. Te ZPM-or onujayi freebies gom no pan tara. Jodio SEDP bo sedokkano freebies noi. Ta implementation-ot hissu gapiloti thai hine freebies-o dokke degai de ai magana tenga. Te jehetu tarar iye, sini tara gom no pan, tarar, they have their own policies and program. MNF-or flagship program-an do tara carry guribekke do sen aja gorana thik noi. No pebak. Sigun doi tara, jodio hiju tenga elak, 135 crore na hodok, exact mui amount no hobor no pang. Sigun doi tara hodonde ami, iye, agricultural product jini age, ginger, chilies, broomstick, sini minimum price support dine hinibe. Jate farmers-unor lab oi. Jara hammo gurine ham goron, sigune jate ham guribette aro utsaho pan, aro bej dole gurinei production bare. Tara ijebe hammo gurinei ham guribek, farmers-une laboban no on hinei manje senne hamot utsaho no pan. Te government support pele malen, senne gurinei hammo gurinei ham gurinei, nijor ghor dor doro gorana, unnoti gorana, sinin manuj bej bari jebakkoi. Mane, tara iyegano plan program ano harap noi. Success ole do best. Oi de sir, huji olong. Te aja gorong bekkune clarify olak. Te ekkunu arekkan olode specially recently je amar CADC je amar sagori bola unor je salary oyon, 3 months on salary hintu bana 1 major gurinei dibakke. Iyen obela hissu update dibe ni sir, iyen hi hobar sir? Sen uju guri politics-o hoda noi. Gelle Executive Committee-t MDC general election-o agedi hudukkani ekdom no gocche ham gocchon. Saguri manje hokke de, je hono ekkan government-e initiative loi diyo, tar resource-o ugure base gurine. Ta seni hissu ijeb no gocche bade saguri don, ta hengeri don settur mui details-ot no jem. Ultimately hi oye? Hintu gurinei, beijebi gurinei ham goranai bekkunor hi nang hoi hosto hocche. Amattun matro ei budget-ot bana October song bedon agon. Te financial year thum oi oide March-ot. Hoi mas jolo salik? November, December undi 3 mas, 5 major bedon nei. Te sen obosso, accha, oye, oye. Beijebi gurinei saguri don, di tangocchon seni hono ferot lobar nei. Senottei MLA election-o agedi mui Pu Zoramthangare ekkan personal sidi dong. Ama osubide hodagan detail ijeb pan dinei. Te siyen election declare-o agedi te file-ot lekke mui nije pocchong note sheet-tan. Bile Chakma Autonomous District Council-or problem-an, jodio beijebe guri saguri de oye, let us reconsider. Sendok gurinei te file-ot remark gocche, aro reassess gora ok gurinei lekke. Ekkunu se file-o ferot ecchegoi. Finance-e hi guribo, I don't know. Te hono no government oye ecche. Te tarar priority hi obo? Jemon Pu Lalduhoma te austerity measures. Acute financial problem age state-ot. Nije state government-eyo 10-15 tarigo poredi te bedon di parede, se ageyo. Te austerity measures bolte already agonde igun homana hoboi nahi, na bile hi na hoi district council-or tarar iye age, notun notun togei di paribo na no paribo, sen do somoye te hobo. Acha, sir, thik age, huji olong. Te je to ecche lecture-anot, je program-anot lecture-anot je tui state level Biju Mela ugure ekkena guri hoda tuli dhocchoi. Biju Mela noi, Biju Utsob hobonge ami. Biju Utsob, okay. Thik age, te iyen tui MLA fund-ottun do diba, thik age? Chakma Autonomous je amar goda Mizoram-anot ekko guri Chakma Autonomous District Council age. Chakma Autonomous District Council-ottun hissu support tebo na no tebo? Chakma Autonomous District Council-ot tenga nei. Gelle tamot do amattun mone helo. Jemon ui age MNF sorkar elode lokke 2003 to 2008. Sokke ami zonal cultural meet, sport meet goreye. Ta Biju lokke je activities seni oi, settun bej gurinei odo. Hintu se poredi Congress sorkar onei etto dol program an sen tara stop gocchon. Te gelle tamot 2019-ot ami sorkar gori garayo, ami hoi gocche, hintu fund position-e ekdom permit no gore. Hajei mor mone oi, Mizoram State Second Finance Commission-or recommendation-an no lungile ei obosthat senne iye ekkan, bej iye bore ebonge aja no gorong mui council-ot. Senne fund resource amattun nei. Acha sir, thik age, buji olong. Te specially aro ekko bekkune monot ode iben last question thebo sir. Kamalanagar podgattani belai onek iye no ure iye gore san. Te ami aro ekkan tor dekkedi je session hall-ot tui podgado ugure je tuli dhocchoi. Iyen bottoman sorkarottun ba session hall-ot hi feedback ecche sir, sini ekka hobor patte song. Sedok jadi do feedback no eje do ini, iyen do just hina hoi iye, se iye speaker election oye, siyot speaker thanks you janibatte, se iye sujogot mui mor priority gen hina hoi maiden speech-ot hoyonge ai. Acha, thik age. Te tor hottoman iye age sir, mane iye confidence age je tui tuli dhocchos iyen ugure jadi madi gurinei iye action lobak gurinei? Yeah, already contractor selection gocche age, appointed age. Contractor bor tar personal hi problem age, hoito ekkena moddedi engineer hisebboi hoda honei, se hodagan, MLA election-o agedi, vote gonibar agedi, election-o pore sokkene mui jeyong, hitte edok bilon haman no gorer. Hoide tar bej ham agede hor. Hintu World Bank Road-ot ham age, hudu hudu ham age, no tangorette. No tangore hole do sen dik deri obo. Problem, je to jadi guri guribatte do hoba. Acha, acha, thik age. Te plus, Pu Lalduhoma hotte, iye, quality works o poribo. Sen o good sign. Contractor une jate baje ham guri no paron, seni tara mobilize guribe. Sebak. Seni bekkani amatte gom. Let us hope jadi guri haram guribo, oi pottan ekkena tenga un doi jiddur jai ai. Thik age sir. Buji olong. Te ekkunu sejendi je ami hobor pei MDC election-ot gelegoi, ekkunu MLA election-ot gelegoi. Je tore hoikkune je vote no don, ba jigune tore hoikkune vote don. Tui ama jonogon, Chakma Times-or maddhome tui hi hobar sebe sir, to pokkettun? Hi message dibar sebe tarare tui? Vote don no don bekkunore dhonyobad. Tobe iruk somoyot amar begottun bej osubide olode, ami negativity gani bej guri loi. Negative attitude-tun bej dega jai de ai. Ontoto social media iye onujayi judi census gorile maximum manuchchune negativity bej bej. Ittun bej government-or policy program, government-or resource, seni factual study gorana usit, se onujayi aja gorana usit. Vote don bile amare guri di pebak. Resource no thele huttun guribak, jen mui ekkan age speech-ot hoyong. Te resource mobilization guribatte yo se do bada dibe. Bek bak political angle-ottun rini sebak. jen gom, ikko political party yo hole malen, sen bana andaj gurinei hi nang hoi i puron. Se songkabo ikkena bej. For the betterment for all, positive attitude-tan bej anana gom obo, moral development-an anana gom obo, aro factual, je hono ekko geni manje do andaj gurinei hoda no hoi do. Bekkani sei sai hoda hon de. Andaj gurinei hoda hobak, sibere do geni hoi no paran. Ajei Buddho hoyede wisdom otte patte. Hintu Buddhist holei sob somoi bek bak dega jaide, wisdom-ot no de. Sen acquire gottok, se hojoligan ragang, sen bile gai amar noi, bekkunor mongolotte. Te sen hojoli bekkuno idu. Accha, sir. Dhonnobad, tare Chakma Times loge eto somoyan dine ecche. Patturu turu. Patturu turu.